and dem say trouble no dey again for ijora olopa area for lagos sake of protesters being born tired to do a nogobiri protest for di ban for okada and keke for di state during by monday and for di place wey di gbege share led policemen and men of di op mesa one joint military operation dem bin see dem dey address one group of pipo for one before move to take peshin melendos wey follow for di act and traces of bonfire bin dey with di shatterd glass for di scene. Eyewitness Yan yeah, said the protesters throw away stone before security operates and then come bring the situation under control. On Saturday, the Lagos state government has been banned Okada and Keke for some parts of the state. And now we get with us a uh, person with a live with us inside studio. Now our PLUS TV in-house analyst, uh, Francis Ubome. Francis, we welcome you on top of 9 pm PG News. Ah, hello. And many many things only happen about this um, Kekena Pep and Okada ban for Lagos. What do you get to yarn us about the way Lagos state government ban them? Okay, I will begin by saying um, the government the few things that they do us good with the analysis and statistics so they don't give us. say if you go places like Bobi, most of the accidents cases na bikes, Okada and Keke. Oh. but wetin i wan talk be say steel on steel na two way thing we go need to see in that light word of people wey jobs over one thousand these new bikes wey come they get over one thousand riders we get max okada we get op we get goride and the rest of them now we no dey even talk about the ones the illegitimate ones wey dey drive for streets anyhow but these other ones the the wear helmet and the keke guys wetin they wan go house go tell their family how their families wan take eat na that light i wan make the government take see am because they don give us law but i wan make the government also know say if you use one hand beat pikin e go good say so you other, carry the other hand draw am near yeah, wetin how life wan be for these people afterwards. okay now we dey talk about people in general what about you as a person how you take see this matter how e take affect you. okay na lagos we really. dig everybody know lagos lagos na one of the developing cities all over the world it is recognized yes we know say we dey gbege with traffic matter since 1960 don dey news say lagos dey always get traffic yes what are the alternative routes 90s keke and okada don come with so but as i take am so like today and nigerians i no go blame us we still dey use everything dey laugh like to, today now for twitter we see cases of em um, e don comot from ope e don turn to o donkey o horse o bark and all dat like dat we dey use am i even see pesin dey drive bicycle for Lekki like Feswan gate on Saturday, the person dey call say make him go carry passengers, for 250? It dey amazing be like how e take affect me. Okay, prices of tins, imagine the trek, inside V.I. today, you go imagine how people dey waka like say we no get where we dey go. People don leave house by five, some four. They no see transportation on time, and then inside the V.I. Okay, they don comot these tins. Wetin be the palliative? Wetin dey bring say e go, go take help us? Many of us enter work today late. - So you dey try tell me say when you be dey come work, you stop for your particular bus stop and then where your office dey still dey inside so you come get to. train we no need to dey waka dey waka like say we dey go israeli journey again and that one come mean say eh di small small bosses wey dem come bring to improve the keke mm -hmm. we dey even monitor them because the prices don dey so high those ones na e be like say they dey vex on we the innocent citizens as they don comot their brothers for road na dem sef na him be the right ke di keke. oh they don already increase the. they dey let me increase am fair for transport them. but fuel go up. as they fuel no go up but they talk say um, as government don increase minimum wage that one another story for another day but they say as government don increase minimum wage them too them must chop. from inside money. the minimum so wage workers money so they dey vex say they increase minimum wage and they no increase their own and they dey also vex say they comot their brothers from road. Oh. so you think say the government get citizens for mind because this one wey dem say dem dey bring uh, alternative wey dem go use make the teen volunteer make e peson melen make everybody enjoy and feel the goodness of wetin dem dey do you think say dem get the citizens for mind wey dem go fit do this kind of thing wey e be like say as you dey talk e affect majority. okay na dis one na my pipo go say na good in ten tion don go bad yes we feel say di government get good thing for mind for we but he you no know, tell down well with us because dey been talk say dey go bring over 60 buses dey go say tomorrow na dey go launch di same ferries. now me and you we no dey live inside water our uh, water no cross our path so na ferry na em wa help us the buses we never see the buses. na i hear say we dey hear okay they don comot one thing for our hand wetin dey bring. na wetin me i see the hammer on we never still get the light of say okay because i no see am as good light even if they in ten d to okay. give us uh, from a good side. so mr francis wetin you dey try yarn now that be say as e be say dem comot the keke -ke, the, the okada uh, dem suppose bring the same amount of those kind of things wey dem remove. yes now we dey call nay eyibomann dey call palliative. Because okay because for example now we don see developing countries yes every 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 nation wan develop like for england for hong kong for singapore for margaret thatcher now i'm gonna give history now like 1980s. Okay. England be one move from manufacturing um, economy to service providing economy. People wey dat thing go affect na the northern Englanders. - Okay. - Because those ones na dem be black smiths na dem be um, coal miners. - Okay. - And you know say manufacturing dey deal with coal well well certainly from the 60s down to the 80s. - Mm hmm. - Magrethacha come dey look am dey reason am say okay we we'll go comot food for dis people hand for this people not to become destitute na wey dey provide welfare scheme. Huh you dey see as pipu wey dey tink dey reason yeah. we know yeah. say our government no dey tink but we never see wetin dey bring in to take subject say e go beta for the thing wey dey take from us oh. so dey don beat us now nah. dey continue say mo no cry na high e dey be so now wetin they try talk now be say this um, whole bank thing fit make those people wey dey idle now start to dey think of um, bad nurse of tiff thief yes, yes, so the colobit things wey no yes, be their man, own yes na because over 3000 people don comot for job now wetin dey take dey feed their family okay i talk to one guy today okay. na keke rider before na the guy wey dey always carry me that guy get four children hmm. you dey see this one now na insult to the nigeria because they say small thing na dey go say nigerian youths be lazy youths but i dey see the interview of uh, max o max okada the the ceo those guys have spent over five billion naira investment na they just comot for their hands so i will not dey talk about say some of these keke riders na hire poaches some dey collect low some dey dey drive for people so wetin we want talk about all these things okay now the only because of time one more question I wan ask you before I go let you go na be say as people dey burn things dey scatter other people property sake of say dem ban this thing e dey pure. oh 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 see if na that one like that ijara case i no support dem at all. Okay. because they no dey use evil pay back evil if na say na the vex make e they get different means. that's oh. why i go say my people we we need to dey exposed we need to get knowledge because if you no dey know knowledgeable you no go now nah, those people na them don see I arrest them na you dey beat. Hmm. na you go cry na you dey come see kari go put him by cell again. Hmm. so they didn't do anything they no do am for the right way at all. Hmm. at all i no support them at all they were other means they for come together as a union either meet their local government or meet nigerian union or real transport workers their leader make e help them or write letters or protest in a peaceful way but that one now innocent people na dey go burn their burn their cars break their windscrew we see the whole thing for media. Hmm. i no support dem at all and my heart dey go with dem see despite say they dey vexed make they take am easy. so bottom line na be say make government still chook eye -ah inside the matter. Her, make dem look am make sure, dem fit see say how they go come together in a board meeting make dem okay. see say how una fit take work wetin we dey lose wetin we dey keep like sezary de de nice nice. ah lagos, lagos population much. Mm. thank you mr francis ugboma you too much for all this information you poor give us.